fingià per verer la chamona. Ai ai, el nu d'eira amo daspö lönch na pü sün quista chamona que sì. O per durmir quaint? Ai ai, dormir quaint es tuot flot, ma eu nu sa quant ch'eu dorm quaint. Questa chamona pudess dir ch'ins su quist muond ch'el dess gnir. Ma nu vess fat ün pa massa bler lavur qua, ma chamona è bellissima e flot. Glieud flotta chi servischa e. Schi guardar ün documentarfilm cun s-charpas bletschas. S-charpas bletschas. Mira, sun gnüda bletscha. Eu sun sigl fingià per desch jadas en il flüm. Wow. Cun ir via là, das filmà. Ce là sun. Desch jadas sigl il flüm. Invece cun ir via non sun gnanca gnà desch flüms. Eu sun forsa crudà in quatter jadas en listess. Id es ün terza cancha chi plouva tuot il di e La chamona d'eira bella, id eira flottissim que sü a filmar, id eira quiet e ai, nu d'eira tant stress sco schi non füssan restats a Fnà. Veramaing staiva üna bellissima vista, il pü bel d'eira sü Furschletta, cun d'eira chaminà sü vers l'ultim del di e. E dai.